akuti maliseche asowa kusanje kuti matenda amwera azibambo ambiri akubwala matenda amwera maliseche amangowa mkati ndi akunamizira anthu amene akuchita bwino kuti ayi maliseche anga abedu maliseche amabedu ngati dziko sitingalole achinyamata amphamvu zawo kumaphedwa ngati agalu amene akufalitsa nkhani imeneyi tikuwapempha onabo Chisale pamodzi ndi Ambukito agwireni amangeni life in prison chifukwa amalawi akakwiya nawo sabwino chifukwa zimene zachitika kusanje kumugwira nyamata osalakwa olimbikira ntchito akuwakanira kuti ine zimene sindikuzidziwa mu dzina la Yesu ndapanga ndikafukufuku muno bwino mukundinamizira koma zona anthu akusanje anthu akujealous atenga miyala ndikumugenda mpaka kumupha munthu osalakwa komatu wakana kuti ine zimene zamaliseche sindikuzidziwa koma anthu akujealous pachichewa akuti kusanje ndikutenga miyala ndikumugenda munthu osalakwa kulakwa kwake ali ndi shopu ali ndi njinga ya moto kodi anthu munabadwa bwanji dziko muno mufuna tonse ikhala osauka basi wina akangolimbikira akupa maliseche mwamuona kuti that is nonsense. Chonde tibwerezenso tikupempha onabo Chisale mutumize kumene kwa asilikali afumu kumene kwa mangidwe chifukwa amene wafumu amenewo tikumvanso mpekesera kuti iwowa ndi amene amalimbikitsa kuti munthu amene nyamatayi aphedwe. Ngati Malawi ndi zinthu zochititsa manyazi kupha munthu osalakwa ngati ameneyi, kodi maliseche anasowa ndani? Maliseche amene anasowa ndani? Anthu akusanje takhala tikukuwuzani kuti mupite mukayezese, mukudwala ambiri, mukudwala matenda amwera kwa machita magani mawu make mukhala mbali mwa mtsinje kudikira kuti mvula ikabwera basi muzilandira zolandirandira ufa soya pieces ndi zina zotero. Tapita ndi kuchipatala mukayezese matenda amwera chifukwa ndi nthenda yopsa kwambiri. Maliseche amalowa mkati akalowa choncho momwe tupita kuchipatala mukunamizira anthu ena kuti ayi apa maliseche. That is nonsense.